Leḥmed i bab n txelqit. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal. Ay Ameɣlal, ay Illu, acḥal meqqreḍ! Telsiḍ afeǧǧeǧ d tmannagt. Ameɣlal yesbur tafat am ubidi, yeḍleq igenwan am wahin. Isbedd-d lebruj-is ɛlayen nnig waman igenwan. Iteddu ɣef wafriwen n waḍu. Yerra aḍu d amceggeɛ-is, iḥeǧǧuǧa n tmes d iqeddacen-is. Yessers lqaɛa ɣef lsas-is, tressa i dayem. Tɣummeḍ-tt s igarawen am llebsa, aman kkan-d nnig idurar. Zdat n usiged-ik rewlen, si ṣṣut n ṛṛɛud-ik uzzlen. Ttalin ɣer idurar, tteddun ɣer izuɣar alamma d amkan i sen-theggaḍ. Terriḍ-asen tilisa, ur zeggren ara, iwakken ur ttuɣalen ara ad ɣummen lqaɛa. Yessufeɣ leɛwanṣer ɣer icercuren, ttazzalen gar idurar. Ṣwayen iɣersiwen n teẓgi, iɣyal n lexla ttekksen yis-sen fad. Ifrax igenni yettɛeccicen tama-nsen, čewčiwen gar iferrawen n ttjur. Seg imukan-ik ɛlayen teswayeḍ-d idurar, lqaɛa terwa si lfakya n lecɣal-ik. Tessemɣayeḍ-d leḥcic i lmal, d yemɣan i lmeḥwiǧat n wemdan, iwakken ad d-yekkes aɣrum-is si lqaɛa. Aman n tẓewrin yessefraḥen ul n wemdan, yesfeǧǧiǧen udem-is, kter n zzit, d weɣrum yettaken ifadden i wul-is. Ttjur Umeɣlal ṛwant, tinǧlin n Lubnan i yeẓẓa. Dinna i ttɛeccicen yefrax, ibellireǧ yezdeɣ deg iṣerwal. Idurar ɛlayen d amkan n iqelwacen n lexla, iblaḍen d taseddarit n iwtal. Ixleq-d aggur i uɛellem n lweqt, iṭij yeẓra melmi ara yeɣli. Tesseɣlayeḍ-d ṭṭlam, yettaweḍ-d yiḍ. Imiren i d-tteffɣen iɣersiwen n teẓgi. Izmawen reɛden ɣef lefrisa-nsen, iwakken ad sutren i Yillu lqewt-nsen. Mi ara d-yenqer yiṭij, ad d-uɣalen, ad ẓẓlen deg yifran-nsen. Amdan ad yeffeɣ ɣer ccɣel-is, ɣer lxedma-s, alamma d tameddit. Acḥal ketren lecɣal-ik, ay Ameɣlal! Txedmeḍ-ten akk s lekyasa. Ddunit teččur d ayen i d-txelqeḍ. Atah yilal, imeqqer, yewseɛ, teddun deg-s iɣersiwen mebla leḥsab, ameqqran d umecṭuḥ. Deg-s teddun lbaburat d ulibyatan i d-txelqeḍ ad yurar deg-s. Iɣersiwen-agi merra deg-k i ssaramen, iwakken ad sen-d-tefkeḍ lqut-nsen di lweqt-is. Tettakeḍ-asen-t, ṭṭfen-t, Teldiḍ afus-ik, rebbun lxir-ik. Ma teffreḍ udem-ik, ad ten-tekcem tugdi. Ma tekkseḍ-asen nnefs, ad suffɣen tarwiḥt, ad uɣalen s akal. Ad d-tceggɛeḍ ṛṛuḥ-ik, ad ttwaxelqen, ad d-terreḍ udem n lqaɛa d ajdid. Ad tdum tmanegt n Umeɣlal i lebda, ad yefṛeḥ Umeɣlal s lecɣal-is. Ad d-imuqel lqaɛa ad tergigi, ad d-innal idurar ad duxnen. Ad cnuɣ ɣef Umeɣlal ayen akk ara idireɣ, ad helleleɣ i Yillu tudert-iw merra. Ssarameɣ ad as-ɛeǧben ixemmimen-iw. Nekk bɣiɣ ad ferḥeɣ deg Umeɣlal. Ad negren imednuben si lqaɛa, ur d-qqimen yemcumen. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal, ḥmed Ameɣlal.